Yn gyntaf, ar am. Helo, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando neu'n gwylio podlediad yr hen iaith. Podlediad lle mae yna Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ceisio ddysgu rhywfaint ar Gymro o ben mynydd Ynys Môn ynglŷn â chyfoeth llenyddiaeth ei iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube lle mae'r dewr yn ein gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gyntaf bob tro, Jerry. Ar am. Meddwl chdi yn dy lais Wel, radio. dwi'n poeni am rhywbeth da, dwi'n poeni am safon y penod o dweitha, achos ti di llithro yn ôl, ti'n newydd dweud yn ceisio addysgu rhywfaint, ac ti di bod yn dweud yn arad lwyddo i ddysgu, ond ti di dechrau meddwl bod yn ceisio yn aflwyddiannus. O'n i roed wedi clod am y boedd o'n i'n drafod. So, ti di dysgu rhywbeth? Do, dwi wedi dysgu rhywbeth. Ti di clod am cawrdaf, a ti di dysgu am eban far. Dwi'n poeni bod ni jyst yn mynd i gyfarfod lot o bobl nad ydw i roed wedi clod. Dyna wedi addysg. Dyna wedi addysg, ond beth bynnag. Ti'n mond eisiau gwybod beth ti'n gwybod amdano'n barod? Jerry, ti'n mwy trafod Lloyd George. Ydy dy ddrama di stopio teithio rhwng Cymru byn nhw'n? Yndi. Swn i feddwl. Swn i feddwl. O'n i bair bod ystyniad di bod. Wel, bosib oherwydd bod gymaint o wrandawyr yr hen iaith wedi prynu tecynna. Ond. Dyn ni am drafod enwau sydd o bosib yn newid i chdi, sy'n am addysg. Ac eich byddwn ni'n cyfarwydd hefyd, gan i weld. O, gan i weld, oce, reit, gret, dyna byddwn ni'n neud. Trafod enwa anghyfarwydd. Gan i weld. Ti'n gwerthu'r benod yma i fi? Dwi'n gwybod i sicrwydd fod ti'n gyfarwydd ag un o'r beirdd dwi eisiau trafod heddiw. O leia un. Ond cyn hynny, dwi eisiau camu nôl meddwl chydig bach am farddoniaeth Gymraeg, y bedwaredd ganrif a bymtheg yn gyffredinol. Dwi'n dechrau fe rhywbeth edodd Thomas Parry yn ei gyfrol hanesydd Gymraeg am farddoniaeth y ganrif, de. Mae'n wir am farddoniaeth y bedwaredd ganrif a'r bymtheg yn gyffredinol, yn neilltuol y farddoniaeth gaeth, iddi golli pob gwir gyswllt â bywyd. Darfu am ei swyddogaeth ym mywyd cymdeithas, ac nid oedd eto wedi magru pwysigrwydd y mywyd dyn unigol. Yn y ganrif flaenorol, bydd twmor nant yn beirniadu marweddion dynion mewn cymdeithas, ac roedd Ieuan Glan Geirionydd yn llym iawn ei min wrth ddychanu Dic Sion Dafydd a chyffelub gymeriadau ffeantus. Ond yn y ganrif ddilynol, anamal iawn y defnyddid cerdd i'r pwrpas hwn. Mae yna elf yn y wirionedd, mae yna lawer iawn o farddoniaeth Gymraeg o'r bedwaredd ganrif bymtheg sydd yn o'r romantis, o'r sentimental, o'r grefyddol ac yn sych felly. Ond eto, dyn ni wedi trafod be? Ddwy benod nôl, benod ddwytha, awdl cawrdaf hiraeth Cymro am ei wlad. Rhywbeth oedd yn cysylltu efo profiadau go iawn, oedd gymaint o Gymru'n all fudo, ac yn deud hynny mewn ffordd deimladwy a chofiadwy, dwi'n meddwl. Ac awdl eben fardd, dynistr Jerusalem de, mae yna stori wych, mae yna gyffro, mae yna o leia, mae yna fwynhad i gael. Antur o'na oedd, yn bendant. Ond mae'n eto, felly, dwi'n derbyn yn rhannol bod mae Tom Parry yn dweud fyna. Ond eto, dwi'n meddwl mae'n fodd anghytuno. Ond mae hynny, hyd yn oed rwy'n fel fi sydd yn dal i drio dysgu am y stwff yma. Dwi'n ymwybodol bod na, os yw lici di, rhagfarn ella ydy'r gair yn yr ugeinfed ganrif, alla'r unfed ganrif, gan sy'n edrych yn ôl dweud, ddaru pethau wella erbyn diwedd y bedwaredd ganrif o bymtheg. Gyda'r Wildro John Jones yn trio yn Ieuan Jones ar y bobl fel yna, ond bod na gyfnod cyn hynny oedd yn reit hes o ran gwir awen. Bod na cymaint o farddoniaeth, mi oedd barn ysgolheigion hanner cyntaf y ugeinfed ganrif yn negyddol iawn. A dwi'n cymysgudio, mae'n lot o bethau sy'n dangos fel sothach romantis neu gor-grefyddol i ni heddiw, ond mae'n bethau da hefyd. Dwi'n gobeithio bod ni'n trafod o'r bethau da. Ond, be bynnag, sy'n feddwl am hynna ar darlu mawr, a hefyd, wrth i ni geisio cael rhyw fath o afal ar hanes llenyddol y cyfnod, ar ymsyniad mawr, mae'n well i mi gofio i nodi un grŵp o lenorion y beirdd a noddwyr llenorion y beirdd hefyd. Mae yna labal sy'n cael ei defnyddio weithiau ar gyfer y grŵp yma, sef a gyfer y grŵp yma o Gymru Llengar, sef yr Hen Bersoniaid Llengar. A dwi wedi eisiau clywed mwy am rhain. Hen Bersoniaid Llengar. Toriaid, o ran i'w gwleidyddiaeth, os dwi'n cofio'n iawn. Yn union. Yn Llengar iawn ac yn gymwyn asgar o ran llenyddiaeth Gymraeg, ar iaith Gymraeg, ond yn geidwadol iawn
o ran ei gwleidyddiaeth. Ie, na ti. Na ti. Mewn gyfarbyniad efo'r math o ryddfrydiaeth Cymreig sy'n datblygu. A rai arlwyswyr radicalaidd o Iolo Morgannwg a Jack Glan Geirionydd ni wedi trafod. Yn barod, yn union. So'r hen bersoniaid Llengar. So grŵp o ffuriad yn yr eglwys, eglwys Loegr, oedd yn hyrwyddo llenyddiaeth Gymraeg, ac i ryw raddau yn debyg yr hyn y bu Cymdeithasau Cymraeg Llundain yn ei wneud, Cymrodorion a'r Gwyneddigion ac yn y blaen, ceisio dod â thrysorau llenyddol o gorffennol i ola dydd eto, hyrwyddo llenyddiaeth Gymraeg gyfoes hefyd, ac hefyd mae yna lot o, mae yna wedd hynafieithol, hynafieithwyr, antiquaries sydd yn tyrchu ar rhywbeth o felly, haneswyr amaturaidd a haneswyr llen amaturaidd, oedd gwneud lot o waith ar. Ond ond y wedd idealegol hefyd yn awydd gyda nhw, gan i bod nhw'n offuriad Anglicanaidd i wrth sefyll radicaliaeth grefyddol ynda, a hyrwyddo llenyddiaeth Gymraeg o safpwynt Anglicanaidd, o safpwynt ceirwadol, yn lle gadael yr Methodistiaid a'r bydyddwyr a'r anabynwyr gwallgo gwyll gael i ddweud. Fel wedi gweld, mae cylchgrona enwadol, enwadau yn ei llil yn llawn bethau Brenhingar, Prydeingar, imperialaidd hefyd yn y gyfnod. Ond dyna ni. Felly o rai'r rhan ar hen bersoniaid Llengar, mae'n cynnwys cylch, cynnwys pobl nad oedd yn offuriad yr eglwys fel yr arglwyddes Charlotte Guest, cyfieithydd y Mabinogion. So merched felly, yn amlwg yn hyn. A hi, Charlotte Guest, ddechreuodd gyhoeddi cyfieithiad o Saesneg cynta o'r chwedlau canol sy'n cael ei galw yn Mabinogion. Cofio y gyfres gynta, dwi'n mynd hoff ar label y Mabinogion, hi sy'n gyfrifol amdano fo, Mabinogion. Ond bwysig o ran lledaenu gwybodaeth am llenyddiaeth Gymraeg. Ti'n Gymru arglwyddes Llanofer hefyd, un ohonyn nhw'n neud lot i hyrwyddo diwylliant Cymraeg. Dawnsio Gwerin. Dawnsio Gwerin, cofnodi a chreu Dawnsio Gwerin o rhywbeth o felly, yn gwys Gymreig, mercher o holl bethau fel la. Angharad Llwyd, oedd yn hynafeithrig ac yn copio llawysgrifau ac yn y blaen. Pel fel Thomas Price, Carn Hiannog, oedd yn hynafeithwr. John Williams, neu Ab Ithal, Gwallter Mechain yn gwneud lot o waith pwysig iawn, bardd ac yn ysgolhaig. A John Jenkins neu Ifor Ceri, y mwy amdano fo mewn munud. Ond mi oedd hyn yn gweithio hefyd, oedd gen nhw sefydliadau o ran fframwaith materol nhw'n gweithio i fewn iddo fo. Sefydliadau fel Ysgol Llanymddyfri a Coleg Diwynyddol yn Llambed hefyd. So dyna oedd sefydliadau felly. Yn hynny o beth, oedd gen nhw fwy o fantais na'r ymneilltiwyr i raddau ar ran hynny. So diddorol. Ond un o'r hen bersoniaid Llengar dwi eisiau crybwyll, achos mae'n rhyw fachyn i gyflwyno'r ddau fardd dwi eisiau canolbwyntio nhw wedyn, sef John Jenkins neu Ifor Ceri. Offuriad a hynafieithydd. Yn reiddiol o blwy Llangoedmor, Sir Aberteifi, wedi cael addysg mewn nifer o ysgolion lleia, wedyn nath o'i golwg ar Iesu Rhydychan, dyn addysgedig dawn, wedyn gafodd o bersondi, wedyn gafodd o alfalaeth yn Ngheri, yn Sir Yfoldwyn, ac mi oedd o'n croesawu beirdd ac yn noddi beirdd. Roedd rhai o feirdd y cyfnod yn galw i gartra, pan oedd o'n ddicar yng Ngheri, yn llys Ifor Hael, fel dafod ar gwyliw yn felly oedd pobl yn rhamantu ac yn meddwl am y farddoniaeth ganoloesol honno, dafod ar gwyliw ac yn gweld Ifor Ceri, yr hen ddicar Llengar, fel noddwr i feirdd cyfoes. So beth diddorol am hynna, ac yn Sir Yfoldwyn. Ac mi oedd beirdd yn mynd yna ac yn cael nawdd gyda fo, ac yn cael anogaeth a chefnogaeth. Ac dau fardd dwi eisiau i trafod, oedd hefyd yn, ath y ddau yn offuriad yn yr eglwys hefyd, gafodd nawdd Ifor Ceri yn llys Ifor Hael yn Sir Yfoldwyn, oedd Alun a Ieuan Glan Geirionyd. Sy'r enwau yn gyfarwydd? Mae Ieuan Glan Geirionyd yn golygu rhywbeth yn bell. Ond di Alun ddim. Na. Wel, dwi'n gwybod y fod yn gyfarwydd y gwaith Alun, ond o'n i gadw hynny tan ddiwedd y benod. Disgwylwch bobl fynd yn rhoi ffrwydrar o sylweddoliad pan mae'r geiniog yn disgyn. Ond, iawn. Yn gynta, Evan Evans neu Ieuan Glan Geirionyd, a ti'n gyfarwydd o'r enw de. Gyfa Ieni 1795, Trefrws y Gynarfon, ac oedd o'n fardd amryddawn, oedd o'n gallu troi lawr pob math o bethau. Cerddi caeth, cerddi rhydd, pryddesta, emyna,
telenegion, a ni diffinio'r delineg nes ymlaen. Mi oedd o, a rhai o beirdd eraill yma, Alun hefyd yn am ei drafod yn benod yma, dan dylanwad i radda ysgol fynwentig, Lloegr, the Graveyard School of Poets. Ti'n distrio llawer o lynyddiau Saesneg chwaith a gweud. O, mae angen hynna, neu god. Thomas Gray, lot o bethau fatha bardd yn cerdded mewn mynwent ac yn... Ti'n cofio'r thema Ubi Sunt na ddyn drefo ble ma nhw wedi mynd, myfyrio ynghylch marwolaeth, a ffaith bod hyn gymdeithio, hyn ffrindiau wedi marw ac yn y blaen. Be bynnag. So mi gymerodd Evan Evans i enw o Lyn Geirionydd yn ymwyl y carnedda, ti'n fawr iawn, da? Diolch byth am enwau barddol wedig yn y berwg ymwneud o chystol. Mae gymaint o feirdd enwau efo Evan Evans, William Williams, John Jones. Mae rhywun yn cofio Ieuan Glan Geirionydd, dydy. Haws na Evan Evans, yn gwybod pwy oedd o. Dipyn haws. Ie. Ath o i gadw ysgol pan oedd o'n ddydd ifanc yn Halabont. Chwel, oedden ni'n trafod, benod o weithiau yma, Cawrdaf a'i awdolhiraeth Cymro am ei wlad, ddath yn ail ora yn steddfod Wrexham 1890, o Ieuan Glan Geirionydd enillodd y gystadleuaeth efo awdolynta, ond rwysau mae awdol Cawrdaf ddim yn y fwy o glasur, fel sy'n digwydd weithiau de. Yna ni drafod cerddi eraill gan Ieuan Glan Geirionydd de. Wedyn, pan oedd o'n offeriad ifanc, dath dan dylanwad Ifor Ceri fel dyn ni'n deud yn barod de. Mi'n sgwrdd o pob math o bethau. Ymyna, awdla, cerddi rhyddion hir, prydesta ac yn y blaen. A baledi da. A dwi eisiau dechrau gyda'r gerdd hon. Cyflafan Morfa Rhuddlan. Be oedd Cyflafan Morfa Rhuddlan? Brwydr hanesyddol yn y flwyddyn 796. Pan laddwyd caradog. Chydig bach cyn amser i, lle. Ia, ond yn mynd yr hôl. Chydig bach. Mymryn, reit. Ond pan laddwyd caradog Brenin Gwynedd gan offa ar Saeson. Felly trwcheneb i Gymru. Ddim cyfeillio yn y pod. Ar ddiwedd yr 8 ganrif. Reit, oce. Gelynion y pod. Ac mi oedd na hen alaw, hen gaig, Cyflafan Morfa Rhuddlan, a mi gyfansodd Ieuan Glan Geirnioydd faled i fynd efo hi. Baled i'w chanu, a dwi'n meddwl mae'n wych, Reit, oce. So dyfyniad cyntaf yn dechrau fel hyn. Cilia'r hael draw dros ail bryniau hael arfon, llenni'r nos yn mynd dros ddôl a rhos weithion. Pob ryw chwa y maith a gilia o'r llwyni, ar fy nghlys draw mae ist y don yn distrewi. Dan fy mron clywan llon galon yn curo, gan fawr dicter llym wrth i'm fyfyrio, ar y pryd pan fydd drud weidlyd gyflafan, pan wnaeth brad Cymru fad ar forfa Rhuddlan. Ie, mae wych dydi. Gyda llaw, mae yna fersiwn o'r gan yma gan y grŵp gwerin Alaw gyda'r anhygoel ni Alun yn canu. Oce. A rhaid ti i chwarae, mae'n wych de. Ti'n fan mawr o dweud. Mae'n dda iawn. A wedyn, a wedyn cwbl o lynellau wedyn mae'n disgrifio y ddwy fyddin yn dod ynghyd de. A mae'n dweud pethau fel trwy y gwell gwelaf, mae'r bardd yna. Fel Eben Fardd gyda Dynistyr Jerusalem, mae yna'n gweld y peth. Trwy gwell gwelaf ddull, teryll, y darian, sef dull sarig y tarian, clwaf si eirf, sef arfau yn tincian, a bwy gwell yn gwae syth yn gen. So mae'n disgrifio'r frwydr y wych iawn. A wedyn mae'r bardd yn dweud bod yn gallu clywed cref ddolef, sef dolef cryd, cref ddolef caradog, rhai gwneud brad yn heimlad tron eu cad weithiau ac yn y blaen. Ac yn ymlaen, mae digon llan o wythrai y frwydr. Mae caradog yn galw ar ei filwyr, maen nhw'n cymryd calon, maen nhw'n gwylltio, mae nhw'n linell wela fron pob rhyw frython yn chwyddo, ac wedyn, yr un pryd, Cymru i gyd, gyfyn i gweddi. Mae'n galw milwyr caradog yn frythoniaid ac yn Gymru, sy'n diddorol o ran hynna, rhan cymathu hanes, ac yn y blaen. A wedyn, dyfyniad nesaf sy'n gen ti, beth sy'n digwydd pan mae frwydr yn troi yn erbyn y Cymru. O diar. So dwi eisiau darllen hwn mewn llais doleddus. Na gyd i ganu os eisiau. Dwi'n siŵr. Dwi'n mynd cofio'r don. Swn i'n cofio'r don, swn i'n canu hi, ond...
Bryn a phant, cwm a nant, lanwant a'i hoergri. Traidd y bloedd draw I goed gymoedd Eryri. Yr awr hon y mae llon galon hen Gymru, am fawr freg ei maib teg, gwiwdeg yn gweudu. Braw a brys sydd wrth lys parchus Caradawg. Ie, a breg yw brad, de. So fawr frad, a meibion teg, ynddo. So, ac wedyn, I orffen wedyn, y pennill ola sy'n ein hagoffa bod y bardd yn honni I fod yn sefyll yno, Morfa Rhuddlan. A rwysyd mae'n teithio'r ôl ymlaen trwy amser, mae'n teithio'r ôl I weld y frwydr a'i disgrifio yn iddo, a wedyn mae'n dod nôl o presennol ac mae'n chwilio am olion y frwydr yn y presennol yn Morfa Rhuddlan. A fy nawr dros y llawr gwirddwawr I chwilio. Am y fan mae ei rhan farwol yn huno. Ond y mawr forfa maith yw ei llaeth feddrod. A'i wyrdd frwyn a'r hes glwyn yw ei mwyn gofnod. Ond caf draw ger llawr llan drigfan uchelfaidd. Ieuan Glan, hoffwr Cawn, diddan gydymaith. Ac yn hir ficar fry gan ei gyr Ian, lletu gaf, yno af o Forfa Rhuddlan. Felly fe'n mynd wedi bod yn Morfa Rhuddlan yn sbio ar llaeth feddro. So mae'n lib dydi Morfa, lle mae'r Cymru gyd I claddu yn y corsydd yna, de. A mae'n crwydro, mae'n mynd I dŷ Ieuan Glan, sef Ifor Ceri di hwn, de. O, reit, reit. Ac yn hir ficar fry. Ac I rhian I wraig o, de. Ti'n hynna. Lletu gaf, un o'r af. So mae'n cloi trwy roed I noddwr mewn ffordd yn y gerdd. Fel pe bai'n cyflwyno'r gerdd iddo fod mewn ffordd. Rwy'n hyfryd am hynny, de. Ond rhaid ti glywed ni Alun yn eich ani, mae'n wych. Wedyn, so, un arall gan Ieuan Glan Geirnioydd, cerdd sy'n enghreiffio thema ohono ubi sôn, ble maen nhw, hyreithio ar ôl hen ffrindiau sydd wedi marw ac yn y blaen, sef Ysgoldy Rhad Llanrwst, hen ysgoldy, Yma ni'n sôn o blaen am canu Helen neuadd Gynddylan, yr adfal gan Dafydd ap Gwilym ac yn y blaen. Felly mae'n gerdd hyfryd, mae'n enghraifft wych o dalenneg, sef cerdd rydd sy'n hwylio sylw'r un teimlad neu un profiad mewn ffordd gryno iawn. Hoff rodfa fy mabolaeth. Chwaraeule bora myd. A wnaed I mi yn anwyl drwy lawer cwlwm clyd. Pa le mae'r a'r dwndwr gaeth rhwng dyfuriau gynt, a'r plant o'th gylch yn chwarae a'i hatsain yn y gwynt. A mae'n stopio fe am fynd y bach I drafod y pennill gynt yda. Mae'n hyfryd ydy. Hoff rodfa fy mabolaeth, Edo, so mae bardd yn ddyn yn ei oed ei amser, a mae'n ymweld â'i hen ysgol, a mae bellach wedi cael, Felly hoff rodfa fy mabolaeth. So, dwi'n cael yr un teimlad ym ysgol David Hughes Porthaethwys, Na, dwi'n meddwl chwaraeule bora myd. O, beth am ysgol gydradd? Lla mae'r pwll na, ddim deud y gwir. Ti'n ddim calad. Dim o. Wel, ti'n bod, oedd hi'n galad yn yr ysgol sy'n ni ddweud. Wel, oedd o ddim yn hoff rodfa. Ddim yn, na. Ond ti'n fod, mae ffordd mae'n ddysgu a wneud I mi yn anwyl, A wedyn y ffordd mae'n dweud... Drwy lawer cwlwm clyd. Mae'n wych, cwlwm cyfeillgarwch plant, yn hyfryd ydy. A wedyn y llinell pa le, dyna'r ubi sôn, ble mae nhw wedi mynd, lle mae fe hen ffrindiau ysgolwan, ple mae'r a'r dwndwr gair rhwng dyfuriau gynt. Mae'n cyfarch yr ysgol, sy'n ddistawan. A plant o'th gylch yn chwarae a'i hatsain yn y gwynt. Hyfryd ydy, hatsain plant, rhywbeth iasol yn hynny. A'r pennill nesaf. Pa le, pa fodd mae heddiw, y lliaws yma fu, yn cydd chwarae a chyd ddysgu, a chyd ymgomion gy. Mae rhai mewn bedd yn huno, a'r lleill ar led y byd, nad oes sy'n gloch a ddichon ei galw heddiw'n hyd. Mae'n romantis iawn. Mae'n mymryn bach yn siwgwrllyd I fy chwaith galad I. So ti'n dechrau cytuno Thomas Parry, lle? Dwi'n gallu gweld yr apel romantaidd. Dwi'n gwybod yn boblogaeth, Yn hawdd, felly di hawdd ychmygu hynna. Ond o ran crefft y gerdd, dwi'n hoffi, ffordd mae'n defnyddio'r holl dderfau yn dechrau fo cyd. Y plant fi'n cyd chwarae,
cyd-dysgu, cyd-ymgomio. Wel, mae unrhyw un sy'n gallu cael y gair cyd-ymgomio i fewn i linell o farddoniaeth. Cyd-ymgomio'n gyd. Hefo dipyn o grefft. Cyfrif syllafad. A wedyn mae rhai mewn bedd yn hynno, a'r lleill ar led y byd, nad oes sy'n gloch a ddichon ei galw heddiw ynghyd. Ti'n gallu gweld bobl yn mynd yn dagreuol yn gwrando ar hwnna. Ond, bod yn onest, dwi'n meddwl bod y cerddi rhydd byr yma'n well neu outlet dyfodol hir, y bod yn onest, felly, ac eto ni'n sôn am y delyneg, sydd yn, bod yn onest, dwi'n meddwl am gerdd Ifor Glyn am englynion, dwi'n meddwl am y delyneg, y cerdd Ifor. Chyfo gerdd englynion, maen nhw fatha scampi, does neb cweit yn gwybod beth ydyn nhw. Ac, wrth gwrs, mae hynna yn gerdd o sef, achos wrth gwrs, mae'n hawdd gwybod beth yw englyn, mae'n ddiffiniadau, ti'n gallu cyfri syllafa, ond mae gerdd yn y gan Ifor Glyn, wrth gwrs, yn sort of cyflwyno sy'n mae pobl heb lawr o wybodaeth yn meddwl, beirdd yn sgwyn englynion, dwi'n cwein siwr beth yw e, ond dwi'n meddwl bod hyn wir am y delyneg fel cerdd i raddau. Mae'n ddiffiniadau. Ond mae ffordd Gymraeg o gyfieithu lyric, telynegol, lyrical, fatha lyric yn wahanol i epic a dramatic, yr hen ddosbarthiadau clasurol, yr hen rhyfiniau yn dosbarthiadau. Ond gafodd y gair telyneg, y gair Cymraeg telyneg i ddathu yn 1846 gan D. Sylvan Evans. So yng nghanol y cyfnod yma pobl yn sgwennu. Ac fel arfer, dyma'r diffinio'r academaidd. Mae'n gan fer ar fesur rhydd, gyda mwydr ag odol, fel dyn ni'n gweld, rhydd pendant a odol pendant, ond y rhydd heb gynghanedd, sy'n mynegu un teimlad neu un profiad. A mae dal yn ddiffyn eitha eang. Mae'r dylun yn cael ei gysylltu efo'r beirdd hyn, pobl fel Ieuan Glan Geirionydd, ac rhai o'r beirdd yn cael ei noddi a hyrwyddo gan yr Hen Bersoniaid Llengar a'r bardd nesaf dwi eisiau trafod heddiw, Alun, Ac dwi'n meddwl, mae gyfrol o gerddi Alun newid i hael gyhoeddi gan wasg Melyn Bapur hefyd, so dwi'n gweld y pethau'n dod nôl i ola dydd. Wan pwy oedd Alun? Wel, dyna ni enw barddol, enw go iawn oedd John Blackwell. Reit. O'r Wythgrig yn Sir Fflint yn reiddiol. Lle da. Unwaith eto fel Ieuan Glan Geirionydd wedi cael ei noddi gan Ieuan Ceri hefyd, oedd nhw'n ffuriad Anglicanaidd. Ennill yn Steddfod Dinbech a cael tipyn o enw yn 1828. Oedd o'n sgwennu cerddi rhydd a cherddi caeth, yn sgwennu telenegion fel dwi'n newydd sôn amdano fo. Ond dyma enghraifft dda o'r delyneg, cerdd boblogaidd iawn gan John Blackwell o Alun. Dwi'n newydd weld yr cwpled cyntaf. Nes i ddeud fes yn y ffrwydran emosiynol pan mae'r geiniog yn disgyn. Felly, ddedys ti fod ti'n mynd i clywed am Alun, ond ti'n gyfarwydd o gerdd yma, dwyt? Wel, dwi'n gyfarwydd oherwydd mod i'n chwarae drums a rhyw fersiwn o... Oedd ti'n byw yn hanner cyntaf bedwaredd gan fod bymtheg? Naci, achos mae Steve Eves wedi codi rhai o'r... Wel... Codi? Mae o'n cydnabod... Nid llein ladran. Naci, codi. Nid dwy'n. Codi. Ysgob nawr. A geiriau. A yes, dwi'n cofio'r gair yna, a mae'n cymysgu rhai o linellau Alun o'r gerdd hon, gyda ddyfyniadau o gan Solomon neu rhywbeth. Dwi'n mynd gallu cofio'n iawn, ond mae'n hyfryd. So rhywun, de? Rhywun. Clywais lawer sôn a siarad fod rhyw boen yn dilyn cariad. Ar y sôn gnawn ninnau chwerthin, nes y gwelais wyneb rhywun. Ni wna cyngor, ni wna gysur, ni wna ganmil mwy o ddolir, ac ni wna cerddon undyn, beri'n beidio a charu rhywun. Gwyn ac oer yw marmor mynydd, gwyn ac oer yw ewyn nentydd, gwyn ac oer yw eira berwyn, gwynach oerach dwyfron rhywun. Caiff yr hael fachludor borau ac a moelydd yn gymylau, gwisgyr fi mewn amdo purwyn cyn y peidiaf garu rhywun. Mae hwnna'n, ffrwydriad adnabyddiaeth. Ti'n gyfarwydd yna. Dwi'n cofio recordio fo'n stryd fawr pesta hefo Les Morrison, estalwm iawn. Yn yr 80au. Mae hwnna'n hyfryd. Mae'r cwpl cynt y clywais lawer sôn a siarad. Fod rhyw boen yn dilyn cariad. Ar y sôn gnawn ninnau chwerthin, nes y gwelais wyneb rhywun. Mae o'n mor hyfryd. Yndi. Dwi'n licio hwnna. Mae'n wych.
a'r cwpl ar ôl a gwisgo'r fi mewn amdaw Pyrwyn, sef i gladdu'n iarch cyn y peidio gari rhywun. Mae hwnna'n... A mae'n dal naws, mae'n gerdd reiddio wedi sgwennu gan John Blackwell gan Alun, A i fi, mae'n naws can werin oesol. Fel hiraeth, dwedwch mawrion o wybodaeth o ba beth gwneithpwyr hiraeth. A derfydd air, dwi'n gwybod, mae'n y fersiwn dda'r garin ag Ieuan. Hefyd, ond derfydd air, derfydd sidan, ond di hiraeth yn mynd arfer. Mae math yn o beth dydi. Mae'n crisialu naws can werin. Mae'n oesol, a mae'r symlrwydd dydi. Dwi wrth y modd o'r clywais lawer sôn o siarad fod rhyw boen yn dilyn cariad. Ar y sôn, gnawn ni'n ei chwerthin nes y gwelais wyneb rhywun. Mae'r symlrwydd jyst yn ffantastig. I fi, o'n i'n cwyno falle'n anheg ynglyn â Ysgoldy Rhad Llanrwst Ieuan Glan Geirionydd. Siwgwrllyd, lle mae hwn, sa ti'n gallu dweud bod rhywun yn rhamantyn a syml, ond mae o'n... A math o rhamant ti'n licio. Yn hollol. So ti'n licio math yna rhamant, mwy na fath o hyreithi am dy ffrindiau di. Sy'n ar i fi ddefo. Dwi'n gwybod lle dwi yn dy hierarchiaeth. Yn union, Jerry. Dwi'n falch bod ni wedi sortio hyn allan. Hen ffrind hen ffrindiau o ysgol gynradd a ysgol uwchradd yn Sir Fôn. Ti'n pwyni dim amdano nhw. Dwi'n mynd ar gyfle lle. Reit, beth yna greid. So, gyflwyniad i dau fardd o hanner cynta a bedwaredd gyfle bymtheg, dau o ffuriau'r Anglicanaidd, dau wedi cael ei noddi gan un o'r enwogwr Hen Bersoniaid Llengar. Efo nhw gyflwyniad o'r dyluneg hefyd, fel cerdd rydd, poblogaeth, ac atgoffau o rhywun, sydd jyst yn wych. A dyn ni angen rhyw rester chwarae playlist i gyd fynd efo'r penodau. Gan Steve Eves, Ieuan ac Alaw a sawl parell. Wel, efo dy hyrwyddo parhaol di, dwi'n meddwl o Alaw fod yn talu rhyw fath o rhyw sub i gynnal yr... A deud y gwir hefyd da, so am cyn i orffan, wrth ni linio'r playlist i fynd efo'r benodau. Fe ddys yma thema wbiswn, ble maen nhw da, a'r cerddi fel Canu Heledd, Stafell Gyndylan, yr adfel gan Dafydd Ap Gwilym, Ysgoldy Rhad Llanrwst gan Ieuan Glan Geirionydd, lle mae'r persona sy'n siarad yn gerdd yn dod o dros hen adfel, a mae'n cofio pan oedd pobl yn byw yna y bywyd da. A mae'n gerdd wych gan Gwyn Tom, ti'n bod, o Fleudd y Ffestiniog, a dwi'n cofio teitl gan, ond mae'r un thema, a mae'n troed i ben, mae'n cofio hen adfel o hen fwthyn, fel ti'n cael ar hyd y llethra mae'n Gogledd Cymru fel man, ac mae'n cofio, mae'n cerdded, a mae'n dod dros o'r hen adfel, a pan oedd o'n blentyn, oedd o a'i ffrindiau'n chwarae yn yr affael a cocio bod o'n gastell, a chwarae cowboys yn y llall. A rwan, mae'n dweud bod rhyw sais wedi brynio a troi o'n di. A so mae'n troi ar ei ben, a eto mae dal, mae'r hen le wedi mynd, ond mae'n ffwr arall trwy anwyddu'r edfel, dwi'n wrth o modd yna. Wel, mae'n lot fawr o ganu pop Cymraeg, wrth gwrs, yn wedi o'r 70au, efo themau tebyg o beth fel y Dref Wen, y Dyffryn, Henob, beth bynnag. Reit, so playlist, mae'n hwnna rhywbeth... Playlist yr heiniaeth. Rhywbeth ni fel amdano fo. Reit, diolch yn fawr iawn ti, Jerry. Nes i wir fwynhau. A ges i sgytwaith do. Ges i sgytwaith ar y diwedd, felly llongyfarchiadau am gael dy brofi'n gywir unwaith ar rhagor. Diolch i Richard Martin. Dwi'n nabod ei dda. Sydd yn recordio ac yn dewiniaethu ac yn gwneud yn siŵr bod chi'n gallu gwrando ar hwn. Diolch i chi'n benaf oll am wrando, achos mae hynny'n garag sylfaen, gwbl sylfaenol. Da ni'n gwerthfawrogi'n fawr os da chi'n deud wrth bobl am fodolaeth y pod. Da chi'n gallu deud nhw bod ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Ond yn gyntar am. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gyntar am. Mae Jerry'n darparu rhyw dalfyriad Saesneg arbennig o'r gwahanol benodau yma ar gyfer nation.cymru. Mae yna rannu brwd arnyn nhw. Cerwch i ddarllen nhw, cerwch i rhannu nhw. A da ni'n gwerthfawrogi hynny yn fawr. Ac fyddwn ni nôl efo pennod 85 o leoliad tra wahanol y tro nesaf. Byddwn ni? Ie. Os dwi'n gywir. Cylchweld. Os ydych chi'n aros efo'r un bythefnos eto. Ie, mae hwnna'n exotic iawn. Felly, edrych ymlaen. Hyd yn fwy exotic na stryd fawr Bethesda, lle fe si'n recordio rhywun hefo Steve Eves. Felly, gyda hynny edrych ymlaen at efo, hwyl am y tro. Hwyl fawr.